વધારે આપણે ચર્ચા કરીશું આજના આપણા સ્પેશિયલ ગેસ્ટ સાથે આઈસીઆઈસીઆઈ સિક્યોરિટીઝના વાઇસ પ્રેસિડેન્ટ ધર્મેશ શાહ આપણી સાથે જોડાઈ ગયા છે. ધર્મેશભાઈ, ઘણું સ્વાગત છે આપનું સીએનબીસી બજારમાં. અને જે રીતનું માર્કેટ અત્યારે ચાલી રહ્યું છે, તમે શું હવે લેવલ્સ ધ્યાન રાખવાના છે? આપણે 2-3 દિવસ જોયું કે એક સારી આપણે ખરીદદારી જોઈ, પણ આજે ગઈકાલથી એક આપણે જોઈ રહ્યા છે ટ્રેન્ડ પાછો એક વેચવાલીનો જોઈ રહ્યા છે. કાલે મંથલી એક્સપાયરી છે. કયા ટાર્ગેટ્સ તમે, કયા લેવલ્સ તમે જોઈને આગળ ચાલી રહ્યા છો નિફ્ટી અને નિફ્ટી બેંકમાં? Good afternoon, Preeti. Definitely, I think so. The market can't make the consolidation range I would say in the range of 16,000 to 16,400. So, મને લાગે છે કે એના નીચેમાં 16,000 થી 15,900 નો strong support છે for the expiry point of view, which should hold 15,900. અને ક્યાંક ને ક્યાંક એના જ આપણે expiry 16,100 ને 16,000 ની વચ્ચે જ ક્યાંક expiry થવી જોઈએ. તો overall, I think so. Definitely, headline numbers 78 points દેખાડે છે, પણ if you look at individual stocks, I think so સારું સેલ ઓફ જોઈ રહ્યા છે આપણે માર્કેટમાં. બટ પોઝિશનલી વાત કરીએ થોડું મીડિયમ ટર્મ પર્સપેક્ટિવ, તો 15,600 remains to be the very strong support, જ્યાં અમને લાગે છે કે બજાર સપોર્ટ લેવું જોઈએ પોઝિશનલી. અને એના જ ક્યાંક ને ક્યાંક ઓવરસોલ્ડ ટેરિટરીમાંથી એક આપણે ટેકનિકલ પુલબેક આવનારા દિવસોમાં જોઈ શકીએ છીએ, વિચ ઇઝ ઇન ધ મંથ ઓફ જૂન. સો ડેફિનેટલી માર્કેટનું મૂડ અત્યારના ડેફિનેટલી મૂડ ખરાબ છે, પણ ક્યાંક ને ક્યાંક 15,600 થી 15,700 નું લેવલ જે છે એ સ્ટ્રોંગ સપોર્ટ છે ને ત્યાં જ એના એક સપોર્ટ લઈને આપણે પાછું 16,400 નું એક ટાર્ગેટ જોઈ શકીએ. 16,400 ઇમિડિયેટ ટર્મ્સમાં સ્ટ્રોંગ રેઝિસ્ટન્સ છે, જે ક્યાંક ને ક્યાંક અત્યારે આપણે છેલ્લા 3 વખતથી જોયું તો બજાર ત્યાંથી ફરી રહ્યું છે. તો 16,400 ની ઉપર અગર બંધ આપે છે તો ક્યાંક ને ક્યાંક આપણે સારું એક શોર્ટ કવરિંગ મોમેન્ટમ જોઈ શકીએ છીએ. બટ ઓવરઓલ આઈ થિંક સો ઇન ધ નિયર ટર્મ આઈ થિંક સો મોર ફોર કોન્સોલિડેશન ઇન ધીસ રેન્જ ઓફ 15,900 ટુ 16,400. રહી વાત બેંક નિફ્ટીની, તો બેંક નિફ્ટી વી બિલીવ આઈ થિંક સો રિલેટિવ ટર્મ્સની વાત કરીએ તો ક્યાંક ને ક્યાંક આઉટ પરફોર્મન્સ આપણે ક્લિયરલી જોઈ રહ્યા છે બેંક નિફ્ટીમાં. અને એ લાગે છે કે 33,500 ટુ 33,700 રિમેન્સ ટુ બી ધ સ્ટ્રોંગ સપોર્ટ ફોર બેંક નિફ્ટી. સો 33,500 થી 700 નું લેવલ છે જે અમને લાગે છે હોલ્ડ કરવું છે. ને એનાથી અગર આપણે જયારે બજારની રિકવરીની વાત કરીએ છીએ તો બેંક નિફ્ટીનો આઈ થિંક સો વેટેજ વધારે છે, જેનું 35% છે. તો એમનો ફાળો વધારે હોવો જોઈએ. એનાથી અગર બજારમાં એક પુલબેક આવે છે તો આઈ થિંક સો વન શુડ ડેફિનેટલી ફોકસ ઓન ટુ બેંક નિફ્ટી, વિચ most of the private banks looks to be more positive from the current level. You're absolutely right. હમણાં આપણે જોઈએ તો નિફ્ટી બેંક જ સંભાળી રહ્યું છે, માર્કેટને પુશ કરી રહ્યું છે. પણ તમે જ્યારે આપણે બેંક નિફ્ટીની વાત કરી, આપણે જોયું છે કે જે રીતે બેંક નિફ્ટી સપોર્ટ કરતું આવ્યું છે અને એમાં તમે પ્રાઇવેટ બેંકને મેન્શન કરી, તો પ્રાઇવેટ બેંક્સમાં કયા એવા કાઉન્ટર્સ તમને પસંદ છે? જે આપણે જોઈ રહ્યા છે આજે પણ કોટક મહિન્દ્રા બેંક હોય કે આઈસીઆઈસીઆઈ હોય, એક સારું પરફોર્મન્સ દેખાડે, એચડીએફસી બેંક હોય એક સારું પરફોર્મન્સ દેખાડી રહ્યા છે 2-3 દિવસથી. એચડીએફસીની ખાસ હું વાત કરું તો આ કયા કાઉન્ટર્સ તમને ગમે છે અત્યારે, ક્યાં કોઈ એન્ટ્રી પોઈન્ટ બની રહ્યો હોય તો? Yeah, definitely અગર બેંક નિફ્ટીની ને સ્ટોક્સ ઇન્ડિવિજ્યુઅલની વાત કરીએ તો કોટક બેંક આઈ થિંક સો ધ વન which is in relative terms clearly outperforming in the current outlook. We believe, I think so, for Kotak Bank, any dip towards 1880, 1900 should be looked as a buying opportunity for target of around 2020 to 2050. So buying for Kotak Bank is one bank which looks positive. Apart from Kotak Bank, we believe, I think so, stocks like HDFC Bank also looks positive with a target of around 1360 to 1380 for HDFC Bank. And I think so, PSU banks માં બી મને લાગે છે કે ક્યાંક ને ક્યાંક સ્ટેટ બેંક to talk for at around 450 is a very strong support for State Bank, and maybe I think so minor cuts cannot be ruled out around 440. But overall, મને લાગે છે એનાથી risk reward wise I think so State Bank also looks favorable from the current levels. So Bank Nifty માં definitely apart from private banks, PSU banks are also one which one can focus into. ઓકે, તો અપાર્ટ ફ્રોમ પ્રાઇવેટ બેંક્સ, પીએસયુ બેંકમાં એસબીઆઈ પર એક નજર રાખવી જોઈએ. સાથે રિલાયન્સની આપણે વાત કરીએ તો આપણે જોયું છે કે આજે ઓફકોર્સ સ્લાઇટલી ફ્લેટિશ કારોબાર છે, પણ રિલાયન્સ પર તમે શું વ્યૂ રાખીને આગળ ચાલી રહ્યા છો? See, definitely, if you look at the weekly chart for Reliance last week, જે strong bull candle હતું એનું જ અત્યારે આપણે retracement જોઈ રહ્યા છે. I would not say retracement, not major retracement has happened.
Reliance. It's still trading about 2600. But we believe, I think so for Reliance, I think so 2570, 2580 is a very strong support. And a dip towards those levels માં buy કરવું જોઈએ 2570 થી 2580 ની રેન્જમાં. ઉપરની વાત કરીએ તો ક્યાંક ને ક્યાંક 2680 થી 2720 નો ટાર્ગેટ રિલાયન્સમાં બી રાખી શકે. તો રિલાયન્સ ઇઝ અ બાય on dips and even at the current market price. તો આપણે જ્યારે નિફ્ટીની વાત કરીએ છીએ કે અગર 16400 ની ઉપર નિફ્ટી અગર જાય તો what will be the, I think so Reliance should also be one major contributor for that. ઓકે, સો એશિયન પેઇન્ટ્સ આજે આપણે જોયું કે ખાસો દબાણમાં હતો સવારે, અત્યારે મે બી થોડું ઇઝ આઉટ થયું છે, પણ એશિયન પેઇન્ટ્સ પર સાથે બર્જર પેઇન્ટ પર આ પેઇન્ટ કંપનીઝ જે ઓઇલ રિલેટેડ છે એના પર તમારો શું વ્યૂ રાખીને ચાલી રહ્યા છે? If you look at the consumption space, and that is too related to oil, this company is well, crude oil is more important, I think so. They are definitely under pressure. ને મને લાગે છે કે for Asian Paint અત્યારના તો જે ટ્રેડિંગ રેન્જ હતી એની નીચે બ્રેકડાઉન કર્યું છે. તો શોર્ટ ટર્મની વાત કરીએ તો ડેફિનેટલી વન શુડ એવોઇડ ધ સ્ટોક, ઇવન બર્જર પેઇન્ટ એન્ડ એશિયન પેઇન્ટ. Wait for the things to get stable, I think so. For Asian Paint, 2650 to 2700 cannot be ruled out for Asian Paint, and for Berger Paint around 560 to 545. So wait for, I think so, the things to get settled. Would not recommend to go long at the current market price. ઓકે, તો અત્યારે વેઇટ એન્ડ વોચની પોલિસી રાખવાની સલાહ મળી રહી છે. સર, જે આપણે આઈટી સેક્ટરને ડિસ્કસ કર્યા વગર તો ચાલે નહીં. આપણે જોયું કે જે એક સરસ એક આપણે ફેઝ જોયો હતો જ્યારે પેન્ડેમિક ફૂલ સ્વિંગમાં હતું ત્યારે, ને અત્યારે એક થોડો થાક ખાઈ રહ્યા છે, પણ 27% આપણે કરેક્શન આઈટીમાં જોયું છે. પણ આઈટીમાં તમને કયા એવા કાઉન્ટર્સ ગમે છે આગળ જતાં? કારણ કે એક જેટલા પણ અત્યાર સુધીમાં રિઝલ્ટ્સ આવ્યા છે તો એનો એક ગાઈડન્સ તો સારું આવી રહ્યું છે. તો તમને ઇન્ફોસિસ અને TCS, HCL ટેક, ઇન્ફોસિસ કયા પસંદ છે એમાંથી? See, Preeti, જેમ કે તમે કીધું, perfect કીધું કે IT has been the outperformer for last 2 years, and what is happening is nothing but a breather after a sharp move. IT index ની વાત કરીએ તો IT index exactly at around 38% retracement of the major rise which happens from 2020 to 2022, which is placed at around 27,800, અને અત્યારે આપણે 27,600 ની આસપાસ ટ્રેડ કરી રહ્યા છે. We believe, I think so, IT is a sector, is into a structural bull trend. Maybe what we are seeing in current trend is nothing but a retracement of the rise. Now coming to your stock specific actions where we believe, I think so, things should get better, I think so we would wait for the things to get settled. But yeah, given a top picks, I think so definitely TCS માં બી એક જોઈ શકીએ છીએ, પણ definitely levels આજે 3200 નો ટ્વીટો છે, તો ક્યાંક ને ક્યાંક નિયર ટર્મમાં એક મોમેન્ટમ build out થઈ ગયું છે. તો we'll wait for TCS before taking a call. But apart from TCS, I think so stocks like Infosys, I think so the one where again we believe 1380 is a very strong support for Infosys. So Infosys like જોઈ શકે છે. Even HCL Tech, I think so at 960, 940 is a very strong support for HCL Tech. So Infosys, HCL Tech is, I think so the one can look out for from the current levels. And again, I would say for the mid cap, I think so one should wait. I think so કારણ કે જે તમે cracks જે જોઈ રહ્યા છો 10-10%, 15% on the back of even a minor negative results. So I think so I should wait for the IT sector, for the mid cap space to take on the buy side. So I would say focus on the large caps, I think so, rather than too much focusing on the mid caps right now. તો મિડ કેપ સ્ટોક્સ પર, આઈટી સ્ટોક્સ પર અત્યારે વેઇટ એન્ડ વોચ, અને અત્યારે જો ઇનિશિએટ કરવું હોય તો ઇન્ફોસિસ અને HCL ટેક તરફ તમે જોઈ શકો છો. સાથે ઓટો સેક્ટર આપણે જાણીએ છીએ ઘણું પેઇન થ્રુ પસાર થઈ રહ્યું છે. હજી પણ સેમિકન્ડક્ટરની એક શોર્ટેજ છે, પણ બીજી બાજુ ઇલેક્ટ્રિકલ વ્હીકલ્સની તરફ જ્યારે આપણે પ્રોગ્રેસ જોઈએ છીએ તો ત્યાં એક સારો આપણને ઝોન દેખાઈ રહ્યો છે, અને ઘણું બધું ઇન્ફ્રાસ્ટ્રક્ચર બિલ્ડઅપ થઈ રહ્યું છે. ઓટો સેક્ટર પર તમે શું વ્યૂ રાખીને આગળ ચાલી રહ્યા છો, અને આ સેક્ટરમાં કયા એવા તમને કાઉન્ટર્સ ગમે છે? શું M&M, ટાટા મોટર્સ, મારુતિ સુઝુકી કયા તમારા રેડારમાં બેસે છે? See, as a auto sector ની વાત કરીએ પ્રીતિ, તો લાસ્ટ 6 થી 8 મહિનામાં ઓટો સેક્ટરે કંઈ કર્યું જ નથી. I would say they have moved to the consolidation, and what currently is happening is, I think so the consolidations breakout are clearly visible in most of the auto space. So, but what we feel is for the auto, I think so જેમ કે સ્ટીલના પ્રાઇસ કરેક્ટ થઈ ગયા છે after the export duty put up, and that is something which big positive for auto sector. તો મને લાગે છે જેમ કે ઓટો સેક્ટરની અગર
top picks ની વાત કરીએ તો I think so Tata Motors is the one where we believe I think so 410, 405 is a very strong support. One can look for Tata Motors for target of around 440 to 445. Ashok Leland at 140, 41. I think so clearly relatively outperforming even in this falling market. તો ક્યાંક ને ક્યાંક રિલેટિવ ટર્મ્સમાં અશોક લીલેન્ડ પણ એક જોઈ શકીએ છીએ 149 to 152 નો ટાર્ગેટ in short term. And M&M, definitely I think so M&M is clearly outperforming in last 2 to 3 weeks. So M&M also can be looked for target of around 980, 990. તો ઓટો એઝ અ સ્પેસ અમને લાગે છે કે અહીંયાથી એક structural uptrend ચાલુ થવું જોઈએ. Maybe it's maybe a too early call, but it seems to be that the 8 months of breather seems to be getting ending for auto space, and we should see the momentum getting built up. Once the market gets stabilized, I think so we should see auto sector relatively outperformance. ઓકે, તો માર્કેટ સ્ટેબિલાઇઝ થાય પછી આપણે એમાં એક મૂવમેન્ટ જોઈ શકીએ છીએ, પણ બિટ્સ એન્ડ પીસીસમાં આપણે એક મૂવમેન્ટ જોઈ પણ છે. ઓટો સેક્ટરની વાત કરીએ છીએ તો એક બાલકૃષ્ણ ઇન્ડસ્ટ્રીઝની પણ એક વાત કરવી જોઈએ, જે રબર અને ટાયર્સમાં ડીલ કરે છે. તો ઓટો એન્સિલરી હોય કે આ બાલકૃષ્ણ જેવી કંપની હોય, શું તમારો એમાં શું વ્યૂ રાખીને ચાલી રહ્યા છો તમે આગળ? Yeah, definitely we remain to be positive for auto ancillary space also, where again tire stocks remains to be a top pick. જ્યાં બાલકૃષ્ણ ઇન્ડસ્ટ્રીઝ ની વાત કરીએ તો definitely in the near term I think so we are looking for target of around 20 to 40 for Balkrishna Industries. Apart from Balkrishna Industries, Preeti, we can also look for stocks like Apollo Tire, I think so at 215 to 16. Strong support in the range of 190-95. We believe I think so for Apollo Tire also one can look for Apollo Tire for target of around 240 to 45 in the medium term. So auto ancillaries, apart from that, again I would like to say one more stock was Jamna Auto, I think so the one where again we believe a strong support for the stock is around 105 to 110, and at the near term I think so we are looking for target of around 130 to 132 for Jamna Auto. So I think so overall auto ancillary space as well as the tire stocks looks positive from the current levels. ઓકે, ટાયર સ્ટોક્સ એન્ડ એવરીથિંગ એ પોઝિટિવ લાગી રહ્યા છે, ઓટો કાઉન્ટર્સ પોઝિટિવ લાગી રહ્યા છે, ઓટો એન્સિલરી પણ આગળ જતાં પોઝિટિવ આપણને દેખાઈ રહ્યા છે. સાથે ઇન્સ્યોરન્સ સેક્ટર, હવે અહીંયા આપણે જોતા હોઈએ છીએ કે પેનેટ્રેશન જરા ઓછું હોતું હોય છે, પણ નાવ ઇટ્સ પિકિંગ અપ. અને આ LICના IPO પછી આપણે જોયું હતું જ્યારે લિસ્ટિંગ થયું ત્યારે કઈ રીતે આપણે એક અપમૂવ જોઈ હતી. એક તો LICના પર તમારું શું વ્યૂ છે, અને HDFC લાઈફ હોય, SBI લાઈફ, ICICI પ્રુડેન્શિયલ, દેર ઇઝ અ હોલ સેગમેન્ટ, કયા તમારા પસંદીદા કાઉન્ટર્સ છે આમાં? Yeah, Preeti, જેમ કે LIC is a new listing, I think so. So we can't talk about LIC because we don't have much of a technical history for LIC. But apart from LIC, I think so look we remain to be positive for HDFC Life, I think so the one where in the near term we can look for target of around 590 to 595. But overall મને લાગે છે કે insurance, I think so as a company, most of this will likely to see a consolidation going forward. So I would say wait and watch for most of the stocks. આઈટી કન્સલ્ટિંગ ફર્મ્સ માટે તમારું શું વ્યૂ છે? બિરલા સોફ્ટ હોય કે એમ્ફસીસ હોય, આ લોકો પણ ધીસ કંપનીઝ આર ઓલ્સો કમિંગ અપ વેરી નાઇસલી. કોઈ તમારો વ્યૂ એના પર? Definitely, I think so. Birla Soft, આજે એક આપણે સારું crackdown જોયું તો stock is down 7%. It has broken the major support of around 350. I think so was a major support for Birla Soft. Strong support at 320.25. તો definitely અગર આ 320.25 ને revisiting કરે છે પાછું, તો we believe I think so that is a good level where the risk reward remains to be favorable for Birla Soft. Not at the current market price, but definitely 20-25 rupees from the current market price અગર જો તૂટે છે એનાથી 320-25 ની આસપાસ, so one can definitely look for Birla Soft. Coming to Emphasis BFL, I think so the one the stock has seen a breakdown in current trading session. I think so one should wait for Emphasis BFL before the stock gets stabilized. So not recommending Emphasis BFL at the current market price, but yeah, Birla Soft at 320.25 is a strong support. I think so one can look for Birla Soft. તો બિરલા સોફ્ટ પર તમે નજર રાખી શકો છો. એક જ જો સ્ટોક આજે તમારે આપવો હોય કે આજે જે એક સારો લાગતો હોય ને આપણે એક એન્ટ્રી આજે કરી શકીએ એવું શું એક તમે ગિફ્ટ આપી શકો છો દર્શકોને? I think so I would limit to be positive for auto space, and
current, I think so, at the current market price, we remain to be positive for Ashok Leyland, I think so, the one at 140 fund for target of around 152 to 153. થેન્ક યુ સો મચ ધર્મેશભાઈ. ઘણો આભાર તમારો અમારી સાથે જોડાવા બદલ. ઇટ્સ ઓલવેઝ અ પ્લેઝર હેવિંગ યુ.